Ndai keyboard hpe gara hku dum ai ngu ai, ndai lesson hpe anhte sharin hkaja hkat nga ga re ai. Shawng daw na, daw langai hta e, ndai piano hte keyboard hpe dum ai ladat, gara hku shai hkat ai ngu ai hpe e anhte sharin hkaja hkat saga re. Hpa majaw nga jang, anhte ndai piano dum ai ngu kata gaw, anhte grau na ni nawn ai gaw hymn rai nga. Rai nga, ndai hymn hte e chord hte gara hku mahkri shawn ai ngu lam hpe e, anhte hte grau ni nawn ai lam hpe lata re na ma, ndai hpe anhte jahpra hkat saga ai. Yang gaw ya ndai daw lahkawng hta gaw, anhte hte kachyi mi tsan ai zawn gaw re, rai timung, anhte hte ntsa ni sha nga taw nga, ndai classical music mungkan ting lang taw nga ai, ndai classical music hte e, dai ni anhte sharin hkaja hkat na chord hte gara hku mahkri shawn ai ngu ai lam hpe anhte sharin hkaja hkat wa na re. Maga mi de e, chord ngu hta e, chord hpan law law nga kaw na anhte ndai major, minor hte e, diminished, augmented lam hpe e ntsa lam matut na ma e, anhte hkaja sa wa na re ai. Shawng nnan hku na me e classical music hte na tsun wa shaloi, nhpa hpe tsun ai classical music ngu hpe anhte chye ra nga ga ai. Shaloi classical music ngu tsun wa shaloi, mungkan ting chye na da gaw, ndai tsa ban shagup na me e ngang taw sai, nga taw sai, mahkawn, systematically mahkawn hpe e gin shalat da ai mahkawn ni hpe e ntsa lam classical music ngu na tsun ai. Shaloi gaw, ndai classical music ngu hpe e gawn wa shaloi, anhte gaw yawng htum, ndai tsa ban 16 na ndai maga de na gawn hpang rai hku re ai. Ga shadawn, tsa ban 16, tsa ban 17, 18, 19, 20, dai ni anhte tsa ban 21 nga taw nga, dai hku rai nga. Shaloi gaw, ndai tsa ban shagup na ngang taw sai, grin taw sai, systematically ka tawn da ai mahkawn hpan hpe anhte classical music ngu tsun ai. Shaloi gaw, dai ni anhte ndai classical music kaw yu dat ai shaloi, chord hte hpa seng taw, hkrai seng taw ai. Ndai classical music ngu tsun wa shaloi, maga mi de ndai chord hte, ndai chord functional ngu tsun, maga mi de shi hpe e, anhte ndai tonal centric ngu na tsun ai, ndai tonal music hpe e mahta na me e sa wa ai. Maga mi anhte chye na hku lai tsun ai ga gaw, diatonic functional hku na sa wa ai. Ndai hpe maga mi de hpa hpe shi mi kata ngu ndai hpe anhte gaw common era ngu na ma tsun ai. Hpa majaw common yawng ndai tonal kata kaw sha kayin taw nga mahkawn hpan re ai. Shaloi gaw, ndai tonal ngu tsun wa shaloi hpa de seng wa, chord de seng wa. Chord ni langai hte langai sa wa kayin rawng taw ai hpe anhte gaw tonal music ngu na anhte tsun ga re ai. Rai gaw, ndai classical music ngu tsun wa shaloi chord ngu hpe anhte kabai la n mai. Chord a ga baw hkrai kaba hku re ai. Rai sa, rai yang, anhte classical music kaw na law law nga na ya, ndai composer kaba masum hpe lata da hku re ai. Nambat langai Bach a na mahkawn Minuet in G major hte Mozart na mahkawn Sonata in C major ngut ai hpa ndai Beethoven na Für Elise hpe lata da. Ndai mahkawn masum kaw e shawng daw na shi na ahkyak gara hku chord gara hku lang da ngu hpe kachyi mi jahpra na re ai. Shawng nnan hku na me e ndai Bach a na Minuet in G major hpe anhte yu ga. Shi na ndai shawng na measure lahkawng hpe yu dat ai shaloi, hpang wa hte G B D ngu ai G major triad kaw lang da gaw teng sai. Rai jang, shi na ndai right hand na main melody yu dat ai shaloi, shi gaw D lawm sai, shi gaw e G ma lawm ai, B mung lawm taw, G major kaw chya lawm ai. Ndai gaw e shi gaw ascending scale. Makau na ndai A hte e C passing tone hpe lang tawn da ai. Rai jang, teng ai langai gaw, ndai Bach kaw yu dat ai shaloi, shi G major chord ngu hpe lang da gaw, teng sha rai masai. Matu na bai yu ga, shi mahkawn gaw. Yu. C hte E nga teng na gaw, C major chord rai masai. Maga de G hpe wa sai, ngut ai hpa, A hte C, A minor chord lang tawn da. Ngut jang G hte bai wa, D hte F sharp, D major chord re. Rai majaw gaw, anhte ndai classical music, Bach ngu hpe anhte hpe chye ra lu. Bach ngu gaw, tsa ban 17, 18 grup yin na masha re ai. Rai jang, dai ten kaw nna, chord hpe e grai dam lada hku lang taw sai ngu gaw ateng rai nga ga ai re. Dai majaw gaw, anhte ndai chord ngu hpe anhte gaw n mai htang kaji taw ai. Anhte mahkawn ka ai, shing-nang mahkawn dum ai, chord dum ai ngu na nang gaw, anhte gaw ndai rai taw nga. Classical hte mung si seng taw, maga mi anhte hymn kabai da n mai, yawng dai hte e shada mahkri shawn taw nga. Dai majaw, mahkra hpe taw, ndai chord gaw yawng a na ka-ang gaw byin taw nga. The central music of chord rai taw ai ngu hpe anhte mu da hku re ai. Matut anhte bai yu ga. Mozart, 18th century composer na ngai tsun ai. Mozart na mahkawn gaw dai shi mahkawn law law ka lai wa. Rai jang, dai kaw na me e, Piano Sonata in C major hpe yu dat ai shi ning nga rai law. Ndai ning nga na shi na theme hte hpang tawn na, magam de shi na chord hte C major chord hpe lang da hpe mu ai, hpa majaw C lawm ai, G lawm ai, E lawm ai. Ndai shi na bass chord ndai hpe jaw da. C major chord hpe e broken chord hku na lang tawn da ai. Rai nna shi hkram ga melody gaw C, E, G, completely C major chord re ai. Ngut ai de, chord hte masai. Ning gaw, D mung lawm ai, G mung lawm ai, B mung lawm ai. Nga shaloi shi gaw G major chord na second inversion chord lang da hpe mu ai hku re ai. Dai hta e shi hpe shatsawm da. Ngut ai hte, ndai G major chord hpe e two beat sha la nna, maga mi de shi C major chord de bai wa ma wa hpe mu ai. Matu na bai lai yu ga. Nga hte, hpa lawm ai ta, C lawm ai, F lawm ai, A lawm ai. Rai majaw gaw, ndai gaw F major gaw second inversion bai lang da hpe mu ai. C major chord. C ngut ai de G hpe bai sa na ma e C de bai wa shangut tawn da. Ndai shi na short theme rai sai. Rai jang, ndai classical mahkawn ni gaw, dai Mozart na mahkawn hpa sha, chord sha rai taw nga, chord kata kaw sha gaw gap da ai mahkawn ni re ai. Dai majaw, anhte chord dum ai, chord hpe e, anhte hkaja ai ngu na nan gaw, anhte music ting a na, ahkyak dik ai daw hpe anhte hkaja taw lam rai mali re. Anhte ndai classical dum ai hte e, anhte ndai chord improvisation dum ai hpa shai ai. Grai shai hku re ai. Classical ngu dat jang, tinang shajan dum ai langai ma n nga. Gara hku dum u, hpa hpe dum u, hpa hpe galaw, hpa hpe galaw, yawng jaw da chyalu. Tinang hku na me e, tak na lama mi dum na lam n nga. Shi jaw da hpe hkrat hkrat dum ai hpe, anhte classical music dum ai ngu na tsun ai. Rai timung, anhte ndai chord study bai dum ai. Ya na dai ni na anhte na pop mahkawn ni hpe, pop mahkawn ni mahkra gaw improvise rai. Anhte ndai hpe gade lam hkrat hkrat improvise galaw na ngu rai majaw gaw, jaw da gaw chord sha jaw da, dai hpe chord hpe gara chord mi ga shadawn, anhte C major chord dat jang, C major chord hpe anhte root position la na, shi first inversion la, second inversion la, myit ra. Tinang manu hte mai la. Dai gaw free to improvise. Ahkyak gaw tinang gaw shi na ndai voice leading, ngai chord langai langai htawt na, dai gaw ram hkrat hkrat htawt chord hpe hkan matut na htawt na ngu, dai sha nga hku re ai. Rai majaw gaw, classical music dum ai dai ni anhte na, ndai pop mahkawn na chord dum ai gaw shai gaw, dai sha shai taw. Rai timung, bung ai gaw, yawng chord kata gaw bungli galaw taw ai, ngu hpe gaw anhte hkap la na hku re ai. Yang matut na anhte ndai Beethoven na Für Elise ngu hpe anhte yu ga, Beethoven ka wa. Beethoven ka wa mahkawn re ai. Kai ngu yu ga yang, shi hpa baw ni chord ni lang tawn da. Hpa chord rai n jang, E minor chord, E major chord, E minor bai sa ai, E minor bai sa ai, E. E minor hpe e, anhte first degree, minor first degree la ma yang e, hpang wa ai opening chord gaw A minor. Hpa rai n chye ai? A minor 1 chord, 5 chord, 1. 1 chord bai sa ai. Ngut jang major third chord e sa ai. Dai gaw chord pyawng masai, shi na mut nan galai mu wa. I, mi gaw minor gu sa taw nga na shi gaw major chord de sa mat ai. Major chord a na 5 chord de shang mat ai hku re ai. Ndai gaw, mahkra gaw, ndai classical ngu tsun wa shaloi, anhte gaw, ndai chord hpe e kabai da n mai gaw teng mat sai. Chord ni hpe sha gade ram hkrat hkra, gade ram nyam hkra, gade ram pyaw hkra, shachyaw nna me e mahkawn hpe gyen shanat mat ai re. Dai majaw, anhte ndai chord study galaw sa wa shaloi, chord dum ai ngu shaloi, manu na tam lada ai ngu hpe anhte hkap la na nga ga ai. Anhte nawku hpung ni kaw e, choir lawm lawng hkaw ni gaw chye ai. Ndai Hallelujah Chorus ngu ai Handel na Messiah Oratorio kaw na hpat langai re ga rai nga, ndai hpe e, lang tawn da chord ni hpe chyi mi yu ga, Handel ngu mung, ndai Baroque period na composer kaba re ai, shi mung dai, anhte tsaban hku jang gaw, tsaban 17, 18 grup yin na masha re ngu anhte tsun lu ai. Yang shi hpe, ndai kata gaw shi lang tawn da ai, chord ni hpe anhte yu ga. Shi lang tawn da hpe hpang wa hte, chord shai masai. Hpang wa shaloi gaw D major chord. G chord kalang ta si ma dai, D de bai sa ma dai. D kaw bai sa ai. 5 chord ngu de, 1 bai kalang ta bai wa ma dai. 2 chord, 5 chord, 1 de chord bai sa ma dai. Shaloi gaw, hpa bai tsun ai 1, hpa bai tsun ai 5 chord ngu sai. 1 ngu gaw, anhte D major key kaw ka na majaw, D hpe anhte 1 ngu la ai. Shaloi D major chord ngu la ai. 4 chord a de gaw shi G major chord rai ma dai. 1 bai wa ai. Ngu de 5 chord ngu tsun ai. A major chord first inversion bai la tawn da ai. Ngu de 1 chord bai lung wa ai. Dai hpang 2 chord, E minor chord wa ai. Ngu de 5 chord wa na mahkawn hpe hpang da ai re ai. Handel a na, the Hallelujah Chorus Oratorio kaw lang tawn da ai, hpa sha, chord sha rai nga. Ndai major minor functional kata kaw sha yawng kayin naw wa, chord sha re ai. Rai majaw gaw, anhte ndai chord ngu ndai gaw, classical music hpe sa wa na, ading tawk jai lang taw, ading tawk matut taw ai chord system re ngu na ma e, anhte hkap la nga ga re. Anhte ndai piano kaw C ga kaw la ai ngu hpe anhte yu ga. Ndai ajan kaw na shawng nga taw nga shara C, A, C ngu yang D, E, F, G, A, B, C ngu nga yu wa shaloi, C, B, A, G, F, E, D, C ngu na nga. Ndai hpe anhte chye na ging nga ai. Yang ndai hpe chye ai marang e sha, anhte gaw chord hpe e step kaw madi madun na shara ana matu manu na re. Maga mi de step kaw n kam hti la ai na matu gaw ladat gaw naw nga. Hpa ta, ndai piano ntsa kaw na madun da ai marking ni hpe yu ai na ma e, chord hpe study galaw ladat mung naw nga taw nga. Ga shadawn, C major nga jang, C, E, G ngu nga ai. Dai hpe e, hkawm ga C, E, G ngu la de. Dai gaw C major chord rai ma dai. Maga mi dai gaw mahkret madun da de maren, F, A, C hpe e, anhte dum la de, F major chord rai zawn, G, B, D hpe la de hte, G major chord rai ma dai. Maga mi de, D, F sharp, A hpe la de hte, anhte gaw, ning gaw, D major chord re ai zawn, E major chord gaw, E, G sharp, B hpe la de, E major chord tai ma dai. Lama A kaw na la na, A, C sharp, E ngu la de, A major chord tai ma dai gaw re ai. Rai jang gaw, ndai gaw ya tsun ma dai gaw, sharp sharp nga ni lawm mat ai hpe mu. Shaloi, hpa bai tsun ai sharp. Ya dai piano gaw, kala hkawng sha nga. Ahpraw hte achang sha nga. Shaloi ndai achang mahkra gaw sharp rai na, ndai flat rai taw nga. Ndai ahpraw ni gaw A, B, C, D, E, F, G, dai sha re. Dai kata gaw e, sharp ngu gaw nsen chyen mi tsaw ma dai hpe tsun ai, ga sham mi tsun ai F sharp. F sharp gaw sa, F kaw na sa wa, F ngu ndai ahpraw key re ai. Shi hkra maga direction e sa ma, F sharp ngu nsen pru ma dai. Maga mi de ndai F sharp sha gaw re ai, ndai G wa yu wa shaloi shi G flat ngu tsun ai. Shaga ai mying gaw shai ma dai, nsen wa langai sha re ai. Dai hpe enharmonic ngu na tsun ai. Shaloi gaw, dai majaw dai gaw, dai gaw F sharp sha re ai, G flat sha re ai ngu na ma e, dang ra hkan a lam n nga. Nsen langai sha re ai. Rai timung, D major chord kaw sa wa shaloi gaw, G flat kaw sep gaw n lang ai. D major chord kaw tsun wa shaloi, anhte gaw F sharp kaw na sha lang. Hpa majaw F sharp sha lang a ta ngu shaloi, D major scale kata gaw e F sharp hte C sharp ngu sha nga. Rai majaw gaw, G flat ngu lang na majaw, F sharp ngu na lang ai mahtang sha jaw hku re ai. Rai majaw gaw, shi gaw ning gaw tsun wa shaloi, D, F sharp, A ngu na ma e D major chord hpe gaw gap ai. Maga mi de E major gaw anhte G sharp ngu ga hpe lang u wa. Hpa majaw, E major scale kata kaw lang ai shaloi flat ngu n nga. Hpa majaw kaja gaw G sharp ngu ndai gaw A flat a nsen e wa pung ai gaw rai nga. Shaloi ndai hpe A flat ngu tsun ai, n mai tsun ai. Hpa majaw E major scale ngu tsun wa shaloi E major scale hpe anhte myit dum ra ai. E major scale kata gaw shi gaw F sharp, C sharp, G sharp hte D sharp hpe lang tawn nna. Shaloi gaw anhte ndai dip ai kata gaw shi gaw hpa lawm taw, G hpe a lawm taw, dai majaw dai G hpe hpa di rai, sharp wa ra. Dai majaw anhte gaw ndai hpe e G sharp ngu na sha mai tsun ai hku re ai. Ga shadawn dai myit ning gaw e, A major chord tsun u. A major chord kata gaw e, C sharp ngu hpe e, tum shalawm ai re ai. Shaloi ndai kaja nga ndai C sharp ngu gaw flat hku tsun ai, D flat rai nga. Rai timung, D flat ngu na sep gaw mai hti hku re. Hpa majaw, A major chord nga ai shaloi, A major scale na sa re. Shaloi A major scale gaw sharp masum nga ai. F sharp, C sharp hte G sharp re. Shaloi gaw, F sharp hte C sharp, G sharp, C sharp hpe hkra sai re majaw gaw, C hpe sharp shalawm da re ai. Ndai hpe A major chord ngu tsun. Rai sa, Anhte ndai chord ni hpe e study galaw wa dan hta, ta hpe gara hku la ai, fingering la hkrai ahkyak ai. Rai timung, mungkan ting hkap la da gaw, ndai triad dum ai shaloi, major chord dum ai shaloi, ana fingering ta hpe e, finger number 1, 3, 5 la gaw, jaw dik re, manu dik re, ngu na ma hkap la da ai. Ta hpe e, finger number 1, 2, 3, 4, 5 ngu la wa hta, 1, 3, 5 ngu ndai triad hpe la gaw, manu dik, hpa majaw ndai gaw root position hta hkrup dik ai, fingering position mung rai taw majaw mung rai nga ai. Maga mi de anhte major chord hpe e gugap wa lam hpe anhte kachyi mi sawn ging ai. Hpa majaw ta? Major chord hpe sa mi a tsun sai, C major chord hpe la shaloi, C E G. C hpe la ma, anhte gaw first degree ngu la ai jang, ndai E gaw third degree wa nga ai. Ndai G gaw fifth degree wa nga ai. One, third, fifth hpe pawng dum ai marang e major chord byin ai ngu na ma anhte mai tsun ai. Maga mi de, hpa majaw ndai E gaw third byin wa ai hpe anhte myit dum ging ai. C hpe one la jang, second gaw D rai nga, hpa majaw shi makau na rai nga. Ndai E gaw third degree rai mat tai. Ndai F gaw fourth degree rai mat tai. G gaw fifth degree rai mat tai. Dai majaw, one, third, fifth hpe la na gaw, anhte ndai major chord hpe gugap ai first degree, third degree, fifth degree nga ne tsun u ga ai re. Dai hta, lama na de G major chord hpe gugap la yang, dai sa re. G hpe one la na, B hpe third degree la na, D hpe fifth la dat dat, G major chord rai maw? Yang gaw, hpa majaw G major chord re ai, hpa majaw anhte mi tsun ai, C major chord hpe dai hku dai hku la ngu de, seng nna, shi na theoretically, systematic hkrak ring na chye mi jang, Lahkang Myu Awng YouTube channel kaw e music theory, part writing, 1, 2, 3, 4 ngu na mi galaw tawn da gaw, anhte mai hkaja ai, ndai seng na nnan hpang wa kaw na chord hpe gara hku gugap ai hpe azin ayang sang lang da nga ga re ai, dai gaw mung, shang yu na hpe mung, recommend jaw mayu re. Ndai ni hpe madat ai na galaw yang, anhte grau na me chye na hkawn hkrang wa na hpe mung kam ai. Grai anhte minor chord hpe sa yu ga. Minor chord hpe gara hku gugap ai ngu lai. Major chord nga taw, chyalu kaw na third hpe flat dai marang e minor chord byin ai. Ga shun, ya C, E, G nga jang, E hpe flat dai. C minor tai mat ai. Lama na, anhte gaw, ndai D major triad kaw na me e, D minor hpe shabyin nga shaloi, D major triad gaw D, F sharp A nga taw kaw na me e, ndai F sharp gaw third degree byin taw nga. First, third, fifth nga taw na, ndai third nga taw hpe anhte gaw shayawm dat ai. Shaloi sharp nga taw hpe shaprai kau dat ai, shayawm chyalu rai mat ai. Shaloi F natural du mat ai. Shaloi ndai D minor triad she D minor chord ngu na anhte tsun ai hku re. Maga mi de E minor triad she E minor chord hpe yu. E major chord gaw E, G sharp, B ngu nga taw chyalu rai sai. G sharp hpe lawm taw. Shaloi gaw, minor ngu gaw ndai third degree, ndai G sharp ndai hpe shayawm dat lam rai, flat kau dat, jahkrat kau dat. Shaloi gaw, ndai G sharp hpe jahkrat dat ai gara du da, G de du mat ai. Ndai nsen gaw E minor triad, E minor chord ngu na ndai tsun lu ga ai re. Ga shadawn anhte ndai E flat minor hpe galaw na. E flat minor gaw E flat na hpang sa ai. E flat major chord gaw e, E flat, G, B flat ngu nga taw chyalu re. Dai kaw na me e, ndai third degree hpe e shayawm dat ai. Third degree gaw G nsen de, G hpe e shayawm dat gaw flat dat ai ga ra. Shaloi shi E flat minor chord dai gaw pru wa hku re ai. Maga mi de anhte gaw ndai major chord, minor chord e sha mahkawn byin taw gaw n re. Dai gaw e chord hpa law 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 nga ai, diminished chord, augmented chord, seven chord, amyu myu nga ai. Dai kaw na me ya ne diminished chord e sa yu ga. Diminished chord gaw hpa ta? Major chord gaw one, third, fifth ngu nga taw na, diminished chord gaw ndai fifth ma flat ai, third ma flat tawn da hpe diminished chord ngu tsun. Ndai root gaw nga taw nga, C gaw nga taw chyalu, C, E flat, G flat ngu tsun ai. Ndai hpe anhte C diminished chord ngu na tsun ai. Ning re tsun jang, laga chord ni yawng gaw major chord nga taw kaw na, tinang gaw third degree, fifth degree hpe shayawm ai hte shaw diminished chord byin mat ai. Major chord nga taw na shayawm ai hte diminished chord byin mat ai hpe anhte tinang tinang mai hkaja sai. D major chord nga taw na third degree hte fifth degree hpe shayawm ai hte D diminished chord byin mat ai hku re ai. Ning re hku na me diminished chord hpe anhte mai hkaja ai. Magam de augmented chord ngu yu ga. Augmented chord hpa baw ta? Augmented chord mung, shi gaw mi diminished hte n bung ai. Anhte shi major chord hkrai hkrai bung ai. Major chord gaw first, third, fifth ngu na nga taw nga re ai. Dai kaw na me e, augmented chord hpe gugap ai shaloi, ndai fifth degree hpe e bai sharp kau dat ai. Ga shadawn C, E, G ngu nga kaw na, ndai G hpe sharp kau dat ai. Laga major chord ni mahkra kaw mung fifth degree hpe e sharp dat ai a marang e, anhte gaw augmented chord hpe lu ga bai. G, G augmented, D sharp nsen lawm ai. Ndai re. Ndai ni hte anhte gaw diminished augmented chord, major, minor hte na mahkawn ni hpe e din shalap mat ai. Dai gaw anhte ra hkan na seven chord ni hpe anhte ma mat ai. Seven gaw anhte flat seven nsen hpe wa la dat lam tsun ai re. Rai timung, hkra hkra langai gaw, anhte Jinghpaw ni a mahkawn rawt dat ai shaloi, anhte augmented chord nau n lang ai, diminished chord ma n lang ai. Anhte gaw malaw maga gaw ndai major hte e minor chord ni hpe sha grin lang mat ai. Dai na mahkawn nkau gaw hpa ta ngu shaloi, anhte gaw ndai secondary dominant ni hpe lang tawn baw ai. Ndai ni sha rai mat ai. Rai gaw, ndai ten chye ai de Jinghpaw mahkawn mahkra nang mai dum sai ga re ai. Rai majaw gaw, grau na me ya ndai major chord, minor chord hpe gaw gap ai lam de seng nna, study galaw de seng nna, mi tsun sai, ngai na YouTube channel kaw e shang yu re na me e, music theory, part writing, 1, 2, 3, 4 kaw na, galaw tawn da kaw na, anhte langai hpa langai yu mat ai gaw, anhte grau na chye na hkawn hkrang ai hte e, ndai chord hpe e, theory chya chya gara hku na me e, grau na me e chye na hkawn hkrang lu nna, gara hku na grau mai jai lang ai ngu na hpe anhte hkaja mai nga ga re. Rai majaw yawng hpe e, dai music theory hkaja na hpe mung n-gun jaw ai. Dai hta anhte nga gaw music hpe tsun wa shaloi theory hpe kabai da n mai i, theory gan da grai ahkyak ai rai majaw gaw, theory gaw magam ga sha sawn hpan sha gaw rai dum ai n ra, ndai dum ai madum saw jaw shi instrument gaw dum ai gaw rai, dum ai hpe grau na hkrat gaw dum na matu gaw theory hkawn hkrang ra ai. Dai majaw nkau mi ngai hpe tsun ai, sha mi yawng, ndai music theory n chye ai, music bai dum ai i nga, san ni nga. Shaloi gaw, ngai hku na htai na lam ngai sha nga, music theory n chye mahkawn bai mai dum ai. Rai timung, chye ai wa hta gaw bai shai taw na re. Music theory hpe chye ai wa dum ai hte n chye ai wa dum ai gaw, na bai hkai shai mat ai. I, dai rai majaw anhte gaw music theory hpe study galaw na hpe mung yawng hpe n-gun jaw ai. Hpa majaw, anhte theory study galaw wa ra, mi tsun sai chord ni ngai de ngai, ngai de ngai sawn wa, mi classical music ni hpe anhte hkaja sai. Dai hta e, classical music ni kaw na nan mung, shi gaw, ndai chord, major, minor, functional kata, ndai theory kata hkawm mat ai hkrai re. Shaloi gaw hpa hpe tsun ai theory. Lama na anhte gaw C major scale kata na mahkawn hpe gaw gap na. C hpe e first degree la yang, second degree gaw D minor rai mat ai. Third degree gaw E minor rai mat ai. Fourth degree gaw F major chord rai mat ai. Fifth gaw G major chord rai mat ai. Sixth degree gaw A minor chord rai nna me, seventh degree gaw B diminished ngu ai nsen rai nga ai. Jahtum wa ne gaw C major chord rai mat ai. Yang dai mahkra gaw sa, C major scale kata na chord hpe gaw gap ai shaloi, ning e pru wa lam re ai. Ga shadawn, G hpe ma na ga shadawn hpe jaw yu ga taw, G major chord functional kata yu shaloi, G hpe one la jang, second degree gaw A minor rai mat ai, third degree B minor rai mat ai, fourth degree C major rai mat ai, fifth gaw D, shi D7 rai mat ai, maga mi na sixth gaw E minor rai mat ai zawn, seventh degree gaw F sharp diminished chord rai mat ai. Ngu ya, anhte gaw G de rai wa ai. Rai majaw gaw, ndai na nang gaw theory rai taw, dai majaw, theory hpe atsawm chye na me e, keyboard hpe dum ai rai jang, tinang gaw grau hkrat ai grau na madang tsaw ai music hpe tinang gin shalat lu hte, tinang dum lu na re gaw, teng sha rai nga ma li re. Anhte Jinghpaw mahkawn kaw lang tawn ai chord ni hpe anhte yu ga. Ga shadawn langai hku na me e, dai sai ten hta e, anhte hkungga tsawra ai Tau Zau Lat, ka shalat tawn ai Asak Janmau ngu ai mahkawn, anhte yu ngwi shi Myen Zai Lum Nau hku na hkawn tawn da mahkawn kaw yu dat. Yang ndai mahkawn hpe ga shadawn hku na jaw mayu. Yang ndai mahkawn kata kaw kaning rai chord ni hpe lang tawn da ai. Ga shadawn ndai mahkawn hpe yu dat ai shaloi shi gaw ndai G major key kata kaw shi mahkawn hpe gin shalat da lam hpe mu ai. Rai majaw gaw, teng ai, shi na chord ni mahkra gaw ndai G hte seng ai kata kayin taw gaw, teng ai hku re ai. Anhte dai madat hkan law yu a. E minor chord, flat seven chord, four chord, A minor chord, G major chord, E minor chord re ai, flat seven chord, A minor, G major chord, G major chord sa, E minor chord, A minor chord, C, D major chord, G major hpe one rai jang, E minor gaw six chord rai ma ai. A minor gaw second chord, C gaw four chord re ai, five gaw D major chord rai ma ai. One hpe wa sai. Six. Second chord. Five chord. na me e, anhte chord ni hpe e jai lang de, mahkawn ni hpe gyin shada tawn da hpe anhte mu ga ai. Anhte keyboard hpe gara hku dum ai ngu ai video clip shawng na daw kaw marat ai shaloi, anhte kanau kasha Angai hku na me e, sara dai chord kaw melody ni tsawm hkra gara hku bang jang mai na rai nga na me e, ga san san tawn da. Anhte ndai mi, Sara Tau Zau Lat ka shada da ai mahkawn kaw na, intro hpe dat ai shaloi, ning nga da na. I, nga shaloi gaw, shi gaw hpa baw lang da, G major chord hte hpang tawn da ai. Dai gaw e shi gaw, ndai, shi na, ndai chord a na, chord shinggan na, non-chord tone ngu na i, ndai hpe e, law law lang tawn da. Non-chord tone gaw e, madung na shi gaw hpan hkawng a lang tawn da ai. Dai gaw e, ndai Nebelton hte passing tone hpe sha lang tawn da hpe mu ai. G major chord kata na. Yang gaw, kaning re non-chord tone da? Ning gaw, ndai A, ndai A ngu de hpang shi gaw B de sa mat ai. Shaloi gaw, ndai G na lai wa ai, A de du, B de du ai, shaloi ndai A hpe lai kau da, ndai passing tone ngu tsun ai. Shaloi gaw, ndai G de B gaw shi gaw G na chord tone rai taw nga. Chord tone a shinggan na hpe non-chord tone ngu tsun. Ning re non-chord tone ni hpe e, jai lang asum shawn na me e, grai pyaw ai melody tinang mai gyin sat ai re ai. Dai majaw, anhte dum wa shaloi, mi shawng e anhte dum mat ai, i asak janmau na intro hpe yu dat ai shaloi. Chord tone bai sa ai. Bai sa wa ai. Mi na bai sa du ai. Chord tone bai sa ai. Nebelton, chord tone rai wa. Ndai hku rai nna, tinang gaw nga taw sai chord progression kata gaw, melody ni hpe e, chord tone na, note ni hpe lang ai, maga mi dai chord tone a makau na Nebelton ni, passing tone ni hpe e jai lang ai marang e, grai pyaw ai melody hpe e gyin shadat mai nga ga re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte keyboard hpe gara hku dum wa ai, ngu na hkaja sa wa ten hta, chord hpe chye na na grai ahkyak nga ga ai. Ndai chord hpe chye na let, ndai chord kata kaw htap htuk e pyaw ngawn ai melody ni hpe gyin shalat ai na me e, dai melody hte grau na me mahkri shawn lu ai rhythm ni hpe bang wat ai hte, anhte grai pyaw ai mahkawn ni hpe anhte gyin shalat mai nga ga ai, ngu na tsun let, anhte ndai daw lahkawng hpe e, dai kaw dan hkring na re ai.